Иаартны аицәажәара сазыхиоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба шықәс аихшьаалақәа ирызкны имҩаԥысуаз апресс-конференциа аартуа. Ажурналистцәа азҵаарақәа рыҭирахь ииасаанӡа аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит 2016-тәи ашықәс ҳтәылазы ишымариамыз, уи аҩныҵҟатәи аполитика аганахь мацара акәымкәа, аекономика ахырхарҭа алагьы. Иҟан абзиарагь, иҟан ацәгьагь, аха ҳәынҭқарра хыбгалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳамҵеит. Зегьы ҳажәларгьы, ҳарҭ политикатә хеидкылақәа иҳамоу рызегьы ирыбзоураны, иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарра аргылара ҳаҿуп, имариаӡам, аиаша азыҳәан, урҭ аусқәа рыцныҟәара, аха сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа иҵегьы еиҳауп, урҭгьы мариаӡам, иаҭахуп аҳәоуеиқәшәара, иаҭахуп аидгылара, иҟазароуп аилибакаара, иаҳдыруазароуп ибзиаӡан ҳара ҳхатәы џьабаала, ҳаԥхӡашала иҳарҳауа, ианакәызаалакгьы пату иаҳа ишаҳзақәу. Аԥсны Ахада иара убасгьы иҳәеит, ишымариамызгьы, аекономикаҿы аихьӡарақәа шырацәоу, урҭ ируакуп аказначеитә система ахьаиасра. 2016 шықәса рзы ирацәан иҟаҵаз абанктә система алҵшәа бзиалатәи аларҵәара, иалагалаз абанктә маҵзурақәа рышьақәырӷәӷәара. Урҭ иреиуоуп ахархәаратә кредитқәа, аԥара еикәыршаратә карта аԥрала ауааԥсыра реиқәыршәара. Аихьӡарақәа ыҟан атауар еикәыршара аганахьалагьы, уи иаанаго, ахашәала 2016 шықәса рзы акырынтә ишьҭыҵит ҳәоуп. Аԥсны Ахада иажәақәа рыла, аҳәынҭқарра ахадара рзы ихымԥадатәу азҵаарақәа иреиуоуп ақыҭанхамҩа ашьҭыхра, анхацәа рҭагылазаашьа маҷк иадымхаргьы ацхыраара хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсны араионқәа рқыҭақәа рҿы ихацыркын амҩақәа реиҭашьақәыргылара, ӡыла ақыҭақәа реиқәыршәаразы аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара. Аҳәынҭқарра ахада лымкаала дазааҭгылеит аенергетика аҭагылазаашьа, Рауль Ҳаџьымба иҳәеит уи шуашәшәыроу. Убри аан иазгәеиҭеит ауадаҩрақәа шцәырнаго, ауааԥсыра афымцалашара ахә ахьахырымшәаауагьы. Анаҩс ииасын азҵаарақәа рахь. Раԥхьа урҭ рҭиуан аҳәынҭқарратә абызшәала аус зуа ажурналистцәа. Актәи азҵаарагьы зызкыз аԥсшәа аҭагылазаашьа акәын. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит уи аԥеиԥш бзиа амоуп ҳәа шиаԥхьаӡо. Ҳара иахьа аҵарахьы иаҳашьҭуа ауаа даараӡа аԥхьа ирцәыцәгьазҭгьы зегь дароуп, уахь ҳхы ҳмырхарада ԥсыхәа ҳамамкәан. Иҟалеит, аԥышәарақәа ирхысны, аԥсуа бызшәа шырдыруа ала, нас аҵараиурҭақәа рахь ицартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара ҳаҿуп. Сгәы иаанагоит, афонд имҩаԥнагоз маҷӡамызт, аха афондгьы иара ахеилагьы уаҩҵас аус еицыруартә еиԥш аҟаҵара даараӡа ихадароу усуп. Абарҭ азҵаарақәа уаҩҵас аус руртә еиԥш ианаҳзыҟаҵа, агәра згоит ҳаԥсуа бызшәа шмыцуа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада Ҭали Џьапуаԥҳа лызҵаара зкын ашықәс аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа рҟынтә аҳәынҭқарра ахада ихадароу ҳәа урҭ рахьтә иаликаауа. Азҵаара аҭак ҟаҵо Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит. Аҵыхәтәантәи абри аҭагылазаашьа ааны сгәы иаанагоит, ҳажәлар еиҭах иаадырԥшырц аҟәыӷара, абри аҵыхәтәантәи ҳаиҿагылара. Ҳаиҳабацәа ракәӡам. Ргәы иалымсааит аӡәгьы зегь зыбзоуроу. Урҭгьы аҟәыӷара аадырԥшит, иҳацәажәон, ирацәажәон наҟ-ааҟгьы, аха аҿар, дара-дара анааидгыла, дара-дара анеицәажәа, агәра згеит ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа ишҳамоу. Ажурналистцәа зызҿлымҳаз иреиуахеит мызқәак рыла имҩаԥысран иҟоу апарламенттә алхрақәа ирызкыз азҵаарагьы. Аҳәынҭқарра, мамзаргьы азакәанԥҵара аганахьала аусура зынӡа зҽалазмырхәо адепутатцәагьы ыҟоуп. Ажәлар иалырхыз ауаҩы игәра згаз ринтересқәа ихьчозароуп, дахьнеиз аҭыԥ аҿы акәзар, иусқәнагала инаигӡозар ахәҭоуп ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада уи аҭак ҟаҵо. Хымԥада, апарламент ахь инеироуп профессионалла, дыррала еиқәшәо ауааԥсыра. Иҟоу апарламент иахьа ицәгьоуп ҳәа сызҳәом, аха иумбар залшаӡом зегьы ишахәҭоу еиԥш аус адырулоит ҳәа абарҭ азҵаарақәа рҿы иузҳәаӡом. Иҟоуп ахатәы интересқәа. Иаҳа џьоукы заԥхьаҟа изыргыло. Иҟоуп уаҵәы еиҭах салырхындаз ҳәа ихәыцуа, аха дыззалырхуа изымдыруа. Ус ҟамларц азыҳәан агәаанагара сымоуп. Зныкымкәан, ҩынтәымкәан иалаҳгалахьоу абарҭ ажәалагалақәа анагӡара роур, хымԥада, апарламент аиқәыршәара даҽакала иҟалоит. Атема иацҵо жәлар реизара иазкны азҵаара ҭиин, ашьауӷатә усҭҵаара зганахь ихацыркуа ауаа апарламент ахь рнеира абанӡа иашоу, насгьы уи алмыршаразы иҟаҵатәузеи ҳәа иқәыргылаз азҵаара аҭак ҟаҵо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, алхрақәа рзы Аԥсны Аконституциатә закәан аԥсахрақәа шалагалаз, урҭ инарықәыршәаны ацәгьоура зус хацыркуа ауаа азин шрымам алхрақәа рылахәхара. Ажурналистцәа ирҭиз азҵаарақәа рыбжьара иҟан декабр 15 азы имҩаԥысуаз ахҭысқәеи, лҵшәак аҳасабала аиҳабыреи аоппозициеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра, Аԥсны Урыстәыла аҿаԥхьа иақәу ауал уҳәа. Ауал азҵаара дазааҭгыло Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аҵыхәтәантәи ҩышықәса рыҩныҵҟа иргьежьыз аԥарақәа рыла Аԥсны иҟоуҵашаз шырацәоу, насгьы урҭ аиҭакрақәа ауааԥсыра рыԥсҭазаара анырра шрырҭоз. Акыр ирацәан азҵаарақәа, дара рыбжьара иҟан Женеватәи аиҿцәажәарақәа, Гал араион ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәыла реиқәыршәара, агәабзиарахьчара аминистрра аусура уҳәа лассы-лассы ишьҭыҵуа атемақәа. Ҷыдала иазааҭгылан уажәы ааигәаҟәатәи ахшара аиурҭаҿы аԥшқа иԥсҭазаара иалҵра атәгьы. Аҭак зыԥхықәу ахшара аиурҭа аусзуҩцәа рганахьала иҟаҵои ҳәа зҵаара ықәыргылан. Рауль Ҳаџьымба иажәақәа рыла, агәабзиарахьчара аминистрраҿы имҩаԥысыз аколлегиаҿы иҟаҵаз авбақәакгьы рзыӡбаӡом. Ашықәс ҿыц инаркны уи аӡбара нап аҳаркуеит ҳәа азгәеиҭеит иара. Ацитрус сезон, анаркоманиа, амҩатә машәырқәа раанкылара, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу уҳәа ажурналистцәа рызҵаарақәа нҵәаӡомызт. Аԥсуа-қырҭуатә ҳәаа далацәажәо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иаркыз агәаҭарҭатә-аушьҭырҭатә пунктқәа аҭагылазаашьа ахылаԥшраҿ алшарақәа шеиӷьыртәыз. Аҵыхәтәантәи абри аиԥылара анҳамаз, Женева адискуссиақәа мҩаԥызго рхаҭарнакцәа аныҟаз, абри азҵаарагь ҳалацәажәон. Иаартны ирасҳәон. Амҩа иҟаҳҵаз ҵакыс иамоу абарҭ ахыҵырҭақәа еиҵахарц азыҳәан, закәанла азгәаҭара иаҳа еиҳахарц азы. Даргьы ирҭахушәа, ҳаргьы ҳаҿушәа, ус азныҟәара иашаӡам. Иааныҳкыларц ҳҭахызар, хыԥхьаӡара рмаҷтәуп. Апресс-конференциаҿ иззааҭгылаз азҵаарақәа зегьы ҳтәылазы аҵак ду рымоуп. Аҳәынҭқарра Ахадеи амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәеи реиԥылара мҩаԥысуан 2 сааҭк инарзынаԥшуа. Ажурналистцәа ирҭиз азҵаарақәа зегьы рҭак нҭырҳәцаан иҟаҵан. Апресс-конференциа ахыркәшо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ас еиԥш аиԥыларақәа анаҩсгьы ишеиҿкаахало атәы. Аҳәынҭқарра Ахада иааиуа ашықәс ҿыц зегьы рыдиныҳәалеит. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.